Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 25 Juli 2021. Perpulungen jabu-jabu, PA Moria bage pe PA Mamre, enda ilaksanaken alu media WA. Enem, Berita Permata. PA Permata wari Jumat, tanggal 30 Juli 2021, pukul 19 WIB, enda ilaksanaken alu video YouTube. Pitu, persembahen. A, enggo ialoken runggun gereja persembahen bujur man Dibata arah senina turangta Emily dua keluarga, bage pe enggo ialoken persembahen bagin perpulungen i bas kebaktin minggu si lepas tanggal 18 Juli 2021 arah senina turangta lit 10 kalak. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha keluarga ras kegeluhenna. 11, persembahen pengakuan iman. Jumlah pengakuan iman setanggal 24 Juli 2021, buena 39.700.000, ras si enggo terpepulung buena 38.700.000. Runggun gereja ngataken bujur man banta perpulungen si enggo nehken pengakuan iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si langa nehken pengakuan iman, itimai kami runggun gereja. 14, penerimaan pegawai GBKP. Testing ilakoken wari tanggal Rabu 28 Juli 2021, pukul 9 WIB, ingan kantor Moderamen GBKP Kabanjahe. Materi tes praktek ras wawancara. Man perpulungen si atena ikut i bas penerimaan pegawai GBKP enda, kerna sarat ras si debanna banci isungkun ku runggun gereja. 15, berita diakoni. Berita sakit, sada, Nande Epan Pandia, PJJ Semirna, irawat i rumah. Dua, Nande Rolinca Sembiring, PJJ Semirna, irawat i rumah. Telu, Edi Brahmana, PJJ Semirna, irawat i rumah. Empat, Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah. Lima, Nande Sri Riah Nakaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Enem, Nande Kezia Ginting, PJJ Tiatira, irawat i ICU Rumah Sakit Adam Malik. Pitu, Bapa Jopriardo Sembiring, PJJ Sardis, irawat i rumah. Waluh, Bapa Alek Ginting, PJJ Sardis, irawat i rumah. Sibaba i bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan bage pe pedah sehat. B, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua si dilaki Bapa Piona Tarigan, Tape Bulang Piona Tarigan, orang tua anggotanta i PJJ Pergamon, i bas wari Sabtu, 24 Juli 2021. Acara ras liturgi penguburen ilakoken i bas wari Minggu, 25 Juli 2021 i Kuta Penen. Mereken kata pergegeh ras pengapul man keluarga, sitadingken, sitimai berita arah keluarga. Sibaba i bas pertoton, gelah keluarga sitadingkenna pedas terapul. 16, kolekte ekstra, sekali enda ibahan kolekte ekstra guna kas runggun, minggu si reh guna perawatan inventaris gereja. 17, si berulang tahun. A, perpulungen si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 19 Juli seh 25 Juli 2021 lit 11 kalak, bage pe perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 19 Juli seh 25 Juli 2021 lit sada keluarga. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun, ras pe ulang tahun perjabun, Tuhan si masu-masu. 19, kerna laporan keuangan runggun, enda enggo lit i bas momonta. Enda momo man banta kita kerina i bas wari enda. Bujur. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 80 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Mari radu ras kita kerina tedis, rende kita arah ende-endenta nomor 275, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejana. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. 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 Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, radu ras kita ngendeken ende-enden GBKP 80, ende-enden GBKP 80. Kundul kam. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me, gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan, erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ngendeken ende-enden GBKP nomor 209. Ende-enden GBKP 209. Dibata enggo njujurken pemere si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata pekena-kena gerejana? Paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentaranku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ngendeken ende-enden GBKP 209 si endeken ayat 4 ras 5, ende-enden GBKP 209 ayat 4 seh 5. Mari radu ras kita kerina tedis. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta, erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia, alu ras kita rende i bas ende-enden GBKP 201, si endeken ayat 1 ras 4, ende-enden GBKP 201 ayat 1 seh 4. Seh kita kerna ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas wari enda ibuat i bas padan si ndekah, Daniel 1 ayat 17 seh 21. Daniel 1 ayat 17 seh 21, enda iogeken kami secara tunggal. Mari ras-ras kita ndengkehkenca. Daniel 1 ayat 17 seh 21. Man anak perana si empat e, Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e, man Daniel ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehen ras nipi. Kenca seh paksana si 3 tahun ndai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina, janah i bas si e si ngenana kal ate raja e me Daniel, Hanaya, Misael ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawai istana. Ola kenca la kai guna penungkunen raja ntah persoalen si kuga gia si ibahan raja, anak perana si empat e beluhen jabapsa 10 kali lipat asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib ntah pe guru-guru permamang si lit i bas kerajaan e. Daniel tetap ringan i bas istana, seh ngayak Kores, raja Persia, naluken Babilon. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, ngingetken GBKP Njayo, reh kami ku adep-adepenNdu, anem gia pedauh-dauh ingan kundul, rikutken perbeben kami si lit genduari enda. Ketedehen ate kami e mempermuliaken Kam, peganjangken Kam. Sabap e kebaktin enda ipersembahken kami guna kemulianNdu saja nge. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kesempaten si ibereken Kam man kami, ras malem kal ate kami aloken kami pasu-pasuNdu. Dingen kentisik kal kami banci ndengkehken Kam, i bas Kam ngerana i duru Pustaka Si Badia nari si enggo ras tole denga oge kami. Mari Bapa, alu KesahNdu si Badia sampat kami, guna ngasup ngidah ras ngaloken kebenaren KataNdu ras makekenca i bas kegeluhen enda. Seh maka, i bas perdalinen kegeluhen kami si kuga pana pe, kedaten kami anak-anakNdu si dewasa, nggeluh erkiniteken erpengarapen ku Kam, naksiken kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Mari pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami. Ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami, reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta, si gelari pe Minggu Penjayon, Minggu GBKP Njayo enggo 30 tahun dekahna, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas 1 Johanes. 1 Johanes bindu 2 ayat 14 seh 17. 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17. Mari ras kita mperdiateken perikop enda, bagenda kap isuratken. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sabap kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italikenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si menggah ate kalak perdosa, e me kai si idahna, janah ngena atena seh maka man bana atena, ras kai si lit i doni enda si erbansa meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Enda me kata ndai, ndalanken peraten Dibata. Salom mejuah-juah, salam sehat man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I tengah-tengah perbebenta sekali enda, sehubungen pandemi Covid-19, kita ipersingeti ka mulihi. Kuga kita enggo njayo i bas gereja, sending ndube tahun 1941, enggo 80 tahun kita njayo enda. Anem gia ndube njayosa situhuna dalam keadaan terpaksa, sebab kerina kalak asing, termasuk pandita-panditanta harus mulih ku negerina rikutken situasi politik paksa si e. Tapi terpuji Dibata i bas Surga si meganjangna, bage me kepeken Ia numpak-numpak gerejana, seh maka wari si sendah enda bagena me keberadaanta. Puji Tuhan, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita genduari enggo njayo, ras banci sinen keberadaanta uga keberadaanta i bas njayo enda. Adi secara sumber daya enggo cukup luar biasa, kisaran 350.000 enggo warga GBKP. Kisaran 500 kalak panditanta ras vikaris i bas. Ras strata pendidikenlah sinen salah sada dalanta memonitor, kepeken enggo cukup luar biasa, termasuk anggota perpulungen secara pendidiken, erbuah kepeken kai si ilakoken perberita si meriah i bas awal-awal, kuga ia nangtangi kita i bas iketen kebodohen, kesehaten, ras perekonomian ndube, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dari segi teologi, mungkin banci sirenungken sekali enda sinen seh ja ita. Dari segi dana, payo paksa genduari enda, mbue kita bergumul rikutken situasi pandemi Covid, terungkap usur bentuk-bentuk kekuatiran arus kata-kata si isehken, baik secara institusi, bage pe mungkin kemahen-kemahen Tuhan, termasuk kami pandita, bage pe pejabat-pejabat struktural i bas gerejanta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi di balik si kerina, realitana, ternyata tugas panggilen Dibata, erpersadan, ersaksi, melayani, berjalan terus. E ngatakensa maka benar ada jadi pergumulenta dari segi dana, tapi ternyata bisa berjalan dengan baik. Secara pemahaman teologi, mari kita ngenensa, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pasti banci siungkapken maka sada bentuk-bentuk kedewasaan man banta genduari adi di situasi pandemi Covid enda, ibadah di gedung gereja ditutup, tapi tidak bisa menghalangi orang percaya menghadap Tuhan, memuji Dia. Arah kebaktin mingguna, entah via YouTube, Zoom, live streaming, ras si debanna. Ma e kin bentuk sada kininjayon senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage pe ndalanken kegiatan-kegiatan persekutuan, gargari kebenaran kitata, arah perpulungen jabu-jabunta, PA, PA, si labo terhambat oleh kondisi enda. Bukankah ini satu bentuk kedewasaan juga, jadi kemalemen ateta? Jenari terdauhen secara pemahaman teologia, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, malem ateta maka anak gia mbue masukan-masukan yang mungkin tidak ada rasa tanggung jawab si penyebarna, berita hoak sehubungan ras virus corona saja pe, pandemi Covid enda pe, melala statement-statement si ialoken kita. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita tetap pada hakikat panggilan orang percaya. Diberkati untuk menjadi berkat. Bukankah itu juga satu bentuk kedewasaan? Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka si pake masker labo ban biarta kal, tapi ula erdandanken aku teman kena virus. Si naiken imun tubuhta, gelah ola labo bas keegoisenta kita sehat sisada, tapi gelah ula menjadi media penularan pinakit kai pe ban teman. Si jaga jarak labo ban la ateta metedeh, tapi gelah tetap kita mbawa pasu-pasu ku si. Itulah bentuk kedewasaan tadi. Sejauh si senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, cukup luar biasa kepeken. Enggo kedewasaan si banci sicidahken kita. Anak gia, terdauhen mari perlu sigargari, gelah i bas kita tetap ipelimbarui Dibata, kedewasaan e makin tangkas. Invokasionta ningetken kita maka kalak si ndalanken perentah Dibata, peraten Dibata, alu ukur meriah, ietehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Nas Yohanes 7 ayat 17. Artinya, mampu memfilter, mampu mendapat kebenaran kata Dibata di tengah-tengah banyaknya. Di awal-awal marenda corona, terem kang kemahen Tuhan ngataken, "Jangan takut corona." Benar. Corona tidak akan mengenai orang percaya. Allah kita lebih berkuasa dari virus corona. Si kerina kata-kata kebenaran, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tapi adi si analisa alu penapat Kesah Si Badia i bas dirinta, erbansa kita banci terjebak ku bas pemahaman si njulmit kerna kekelengen Dibata man banta. Labo keleng ate Dibata kita adi sieteh nge racun si inem, senina surang. Anem gia Dibata ngasup nge erbansa pulah i bas kematen nari kalak si nginem racun, adi labo atena ncubai Dibata. Bukankah seperti itu? Nats. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah erbanding kita ku bas empat kalak anak perana, sekali nari kulihi anak perana i Babel. Ngerana soal kedewasan ndai. Ternyata ula si gelut-gelut, labo umur si gedang kal si njaminsa sekalak enggo dewasa. Kedaten senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, empat kalak anak perana, mungkin erlajar-lajar anak perana nge ndube pe tertawan ku Babel. Tapi kegeluhenna si tetap konsisten rembak ras Dibata, erkemalangen man Tuhan, si mempengaruhi sikap geluhna di setengah situasi, termasuk perpanna, termasuk soal ibadahna bagi kita ni singetken i bas pandemi Covid enda, tak ada alasan untuk mendapat kesempatan situhuna memang di Babel untuk ersembah man kalak Jahudi. Tapi ternyata sebagai orang yang dekat dengan Tuhan, takut akan Tuhan, Daniel CS tetap beribadah. Bahkan ketika keluar perintah raja si erkuasa sanga si e, la banci ertoto, la banci nembah Dibata si deban selain man raja, Daniel konsisten tetap ertoto nembah man Tuhan. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, anak perana ndai. Ras berbarengen ras si e, empat anak perana ndai, la kabo berarti ernalem man Dibata, erkemalangen man Tuhan, tak mempedulikan dunia, tidak. Tapi justru dia belajar. Belajar kebudayaan di negeri-negeri, provinsi-provinsi si ikuasai Babel. Erlajar kerna bahasa yang dipakai berkomunikasi di daerah jajah-jajahen Babel. Malah adi sinen kari ratusen, ratusen provinsi yang mungkin lebih tepat igelari negara-negara di bawah jajahan Babel enda. Daniel belajar, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, enda sikap iman yang benar ini. Benar kita erkemalangen man Tuhan, tapi labo banci ngadi kita erlajar, "Ah, Dibata nge sumber pemeteh," tapi lanai kita erlajar-lajar i bas kegeluhen enda, enda nandangi labo dewasa. Senina saja, pemeteh tetap si pepulung, tapi tetap i bas erkemalangen man Tuhan. Puji Tuhan, hari ini, bicara gia pandemi Covid, dengan pengetahuan memakai teknologi yang ada hari ini, ternyata banci sipakeken tetap geluh erkinikiten man Tuhan. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Inilah ciri-ciri orang yang dewasa. Labo dari segi umur adinen anak perana ndai. Janah kai si jadi? Bage me senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus di Babel, yang Jahudi hanya salah satu jajahan kecil, tapi melalui perwakilan orang yang dewasa beriman, justru bisa mewarnai negeri-negeri jajahan Babel. Senina sura. Seh maka sada paksa kari ndarat surat. Ndarat surat erdandanken kesaksin Daniel si ipedarat raja ku belang-belang kerina negeri si kuasaina ngatakensa, "Ola nai sada pe la malang man Dibata si isembah Daniel." Artinya secara pendek, justru kehadiran orang dewasa secara iman memberi pengaruh di tempat yang mustahil sebenarnya. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Semake tengah-tengah negerinta enda, amin gia kita terjebak usur pemahaman mayoritas minoritas, kepeken bukan alasan untuk tidak mewarnai kegeluhen i bas doni enda, rikutken kerembaken ras Dibata, janah orang yang dewasa iman, Daniel CS, sangat berguna di kehidupan perjalanan sejarah bangsa Babel, senina sura. Ras catatan terakhir ndai, maka kalak dewasa e erkemalangen man Tuhan, erguna man doni enda. Maka jangankan berganti raja, sampai berganti negara, Babel ku Persia, Daniel CS masih harus dipakai karena kemandiriannya dalam segala hal si ngena ate Dibata, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage ketedehen ate Dibata hari ini di pandemi Covid enda, warga GBKP ncidahken kedewasaanna. Tutus tetap erlajar bas doni enda, tapi tetap erkemalangen man Tuhan, la ngenen beliganna ras umurna, tapi mereken pengaruh yang baik ku bas tengah-tengah kegeluhen. Itu bentuk kedewasaan. Jadi, jangan lihat kantong kas umum GBKP. Jadi, je kari banci, "Ih, enggo lanai kita dewasa, sitik nari ncai, usur si belasken enda." Kekuatiran ka justru aura ketakutan, aura kekuatiran tentang dana pula yang sering digembar-gemborkan di gereja ini. Ini pasti bukan orang yang dewasa beriman, baik secara institusi, senina sura i bas kekelengen Tuhan ini. Gereja tidak wajar kuatir akan dana, sebab Dibata nge si madasa, Dibata si ncukupkensa. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. La ndauh berbeda ras kegeluhen anak-anak Dibata si isurati Johanes i bas 1 Johanes perikop khotbahta. Gereja mula-mula dengan tantangannya yang cukup luar biasa. Pemerintah la teman, senina-senina suku bangsa pe ngimbangisa. Kegeluhen sedemikian rupa, pengajaran sesat reh yang menawarkan kehidupan yang enak itu adalah dunia ini. Tak ada hubungannya dengan surga. E me si isehken di tengah-tengah kegeluhen gereja mula-mula. Tapi senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kemahen Tuhan, Johanes termasuk juga sebagai orang, bagian dari orang yang menderita sengsara, ngingetken kalak si tek man Tuhan, gelah tetap ncidahken kualitas hidup sebagai anak-anak Dibata. Payo i jenda lit telu kategori bas natsta enda isingetken, tapi labo secara umur ngenca enda, tapi pe baik secara kiniteken nina, "O anakku, kusuratken enda man bandu sebab dosandu enggo ialemi Dibata erkiteken Kristus." Ngingatkan orang yang masih sedemikian rupa dalam pertumbuhan, enggo itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu, sebab itandaindu Bapa. Paling tidak pengenalan kita akan Allah. La me sitandai Dibata, adina gereja rusur ngerana soal kekuatirannya, soal keperlun geluh. Tapi justru di tengah-tengah paceklik ini, gereja, orang-orang percaya, Yusuf tampil di Mesir menjadi berkat man jelma si nterem di tengah-tengah paceklik oleh karena kearifan yang datang dari Tuhan. Ras erlajar ia uga memanage si lit bas doni enda, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pengenalan kita akan Bapa harus sisaksiken sebagai anak-anak Dibata. O kam orang tua, sebab kulihi, kusuratken enda man kam orang tua, sebab itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Sebagai orang tua memahami bahwa segala sesuatunya Allah yang ciptakan, senina surang i bas kekelengen. Janah kita nggeluh i tengah-tengah doni tinepana enda. E maka, erbagai-bagai perbeben pergumulenta, protokol kesehatan berimbas ku bas pendahinta, seh ku bas perekonomianta. Tapi Dibata ngasup njadiken bas la lit nari jadi lit. Tapi ndai enggo ikalang enda. Ola ka kari ernalem secara membabi buta, sinik saja kita, kai pe la banci bahan, gengken saja, nusur nge kari nakan surga nari. Bukan seperti itu iman percaya kita. Senina surang, ma pernah si ibegi ilustrasi kalak si iselamatken i bas gedap. Oh, banjir nangkih ku lantai telu ah, je kundul. Reh perahu, mari kudasken nina, lit Dibata si ngkelini aku nina. Erdatasna lau ndai, reh ka pe helikopter mari, reh ka pe si namenga lang, aku Dibata kenapa cia gedap, mate. Igambar-gambarken bas ilustrasi ndai, seh surga merawa kai man Dibata. Gua maka la sampatindu aku, aku erkiniteken man bandu, gitu kira-kira senina surang i bas kekelengen. Jawab Dibata, mereh ndai aku alu perahu kudilo kam, la kam kudas. Kudilo nge kam ndai alu helikopter, la kam kudas. Gedap kam, katakenndu ka aku si salah. Enggo me joh, mari ras kita jenda, nina Dibata, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Si tandai Dibata, si nepa langit ras doni. Bage pe, o kam kalak si nguda denga, kusuratken enda sebab kam megegeh, kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Sebagai orang muda yang mengandalkan kekuatannya, tapi jangan bangga dengan penaklukan-penaklukan duniawi. Tapi marilah bangga i tengah-tengah situasi kondisinta genduari, reh pe si mbabai kebenen, bagaikan orang muda tampil ke depan, mampu naluken si jahat. Di situlah kegagahpercayaan itu, perkasaan itu. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah secara kesimpulen, njayo e, e me ngasup mengutamaken Dibata i bas kegeluhen enda ras kerajanNa. E maka doni enda, adi nats perikop khotbahta agak ekstrem sitik. Adi ise erngena ate doni enda nina, lau banci tutus atena erdibata nina. Tadingken doni enda, imbangi doni enda, karena pemahaman saat itu bage me kerna doni enda. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tentu labo letter-let nats enda sioge, tapi kegeluhenta lanai me doni. Kegeluhenta lanai keduniawian yang utama, e tanda kedewasaan. Tapi mengutamakan Allah dan kerajaan-Nya i bas kegeluhen enda, ras i bas tanggung jawabta menggunakan semua potensi yang ada si ibereken Tuhan, maka Dibata nambahkensa kai si perlu man banta i bas kegeluhen enda. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ke depan akan semakin kedewasaan kita. Pandemi Covid enda totonta pedas ngadi. Tapi langa tentu. Tapi mari tunjukkan kedewasaan iman, maka kita yang paling utama dalam kehidupan kita adalah Allah dan kerajaan-Nya. Sicidahken alu ketutus ibadahta, la lit keadaan menghambat kita, e maka semangat kita kebaktin enda gia la pulung-pulung ras-ras. Tetap kita nggargari kebenaran Kata Dibata melalui PA-PA-nta, bage pe bersekutu melalui PJJ-nta enda gia alu pedauh-dauh daging kula, tapi mampu nggejapken kinirsadan i bas pusuh me e anak-anak Tuhan. Lain asa si e, mari keluar kita dari komunitas kita ini untuk membawa berkat bagi Daniel CS i tengah-tengah kerajaan Babel. Alu bage, kedaten maka GBKP semakin dipelimbarui dalam kedewasaannya. Njayo kita dari segi lini kegeluhen enda, njayo secara daya, dana, dan teologia, sebab Dibata si masu-masu kita. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, si ngingetken kami, Tuhan, maka idiloNdu kami i bas doni enda nggeluhken kegeluhen rikutken si ngena ateNdu secara dewasa. La peduli uga keberadaan sekalak kami, tapi uga pe lit i je me kami ncidahken kedewasaan. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kena paksa ras ingan doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i durus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunola kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiningkeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kerina ukurta kerna penemun Dibata, sipesehken persembahenta erpalas ku bas Kata Dibata si ngatakenca, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 400. Ende-endenta nomor 400 menaken ayat 1.